Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün el açması yumuşak mayalı kol böreği tarifi vermek istiyorum sizlere. Hiç bekletmeden direkt tarifimize hamuru yoğurarak başlayalım. 100 su bardağı ılık süt uygun bir kaba alınır. 1 su bardağı ılık su üzerine ilave edilir. 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya eklenerek tüm malzemeler karıştırılır. Üzerine 1 bardak un ilavesi yapılır. 2 tatlı kaşığı tuz eklenerek tüm malzemeler karıştırılır. Kalan un kontrollü bir şekilde ilave edilerek orta sertlikte bir hamur yoğrulur. Toplamda 9 su bardağına yakın un kullandım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız sevinirim. Hamur toparlandıktan sonra tezgah üzerine alınarak 5-6 dakika pürüzsüz olana kadar yoğrulur. Evet, yoğrulan hamur tekrardan aynı kaba alınarak üzeri kapalı bir şekilde mayalanmaya bırakılır. Hamur mayalanana kadar biz de iç harcımızı hazırlayalım. Büyük bir tavaya bolca zeytinyağı alınır. Üzerine 2 büyük soğan yemeklik olacak şekilde doğranarak alınır ve kavrulmaya bırakılır. Soğanları ara ara karıştırarak kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Yeteri kadar kavrulan soğanların üzerine 1 kilo haşlanmış ıspanak suyu sıkılarak alınır. Evet, soğan ve ıspanak fazla olmayacak şekilde karıştırılarak kavrulmaya bırakılır. Ve bir tur karıştırmamız yeterli olacaktır. Yüksek ateşle ıspanağı sulandırmadan kavuruyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz eklenir. Kırmızı toz biber, karabiber, isteğe bağlı pul biber eklenerek karıştırılır. Evet, ıspanağın altı kapatılarak soğumaya bırakılır. Gördüğünüz gibi ıspanağın rengi hiç değişmedi. Fazla kavurmadan hemen altını kapatıyoruz. Mayalanan hamurun gazı çıkartılarak tekrardan yoğrulur. Tezgah üzerine alınarak beze haline getirilir. Evet, bezemiz bir bıçak yardımı ile portakal büyüklüğünde bezelere ayrılarak yuvarlanır. Çok küçük bezeler yapmayalım. Portakal büyüklüğüne yakın bir beze yapmamız yeterli olacaktır. Evet, tüm bezeler yuvarlanarak
tezgah üzerinde dinlenmeye bırakılır. Evet, bezeler az unla oklava yardımıyla orta kalınlıkta olacak şekilde açılır. Hazır yufka büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Fazla inceltmeden orta kalınlıkta yufkalar açılır. Bu kısmı hiç kesmeden direkt gözlerinizin önünde açarak gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hazır yufka büyüklüğünde yufkayı açtım. Kalınlığı orta kalınlıkta, çok ince değil. Hazır yufkadan biraz daha kalın. Biraz zeytinyağı gezdirerek her tarafına gelecek şekilde sürülür. Her iki kenarına ıspanakta harç koyulur. Fazla sıkmadan bol olacak şekilde rulo yapılarak ortada buluşturulur. Bir fırın tepsisine kol böreği şeklinde etrafında sarılır. Evet, diğer açtığım yufkaya da yağlanarak iç harç koyulur. İki taraftan rulo sarılarak ortada buluşturulur. Evet, fırın tepsisine alıyorum. Etrafında gezdirerek kol böreği şekli veriyorum. Ve son dördüncü yufkayı da aynı şekilde yağlayarak iç harcı koyuyorum ve rulo yapıyorum. Bir tepsiye 4 beze kullandım. Fazla sıkıştırmadan rulo olarak tepsiye şekil verdim. Evet, son 2 bezeyi de açtım ve yağlıyorum. Bunları da lorlu yapacağım. İki tarafa lor koyarak rulo yapıyorum. Bunları daha farklı şekil yapacağım. Videoda olduğu gibi katlayarak fırın tepsisine alıyorum. 5 yufka kullandım bu tepsi için. Bir yumurtanın sarısı, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı süt çırpılarak böreklerin üzerine sürülür. Her tarafına gelecek şekilde sürmeye dikkat edelim. Evet, isteğe bağlı üzerlerine susam serpelim. Diğer tepsiye ben çörek otu da serptim biraz. Evet, böreklerimiz hazır pişmeye. Önceden ısıttığımız 170 derecelik alt üst fırında üzerleri kızarana kadar pişirmeye bırakılır. Evet, pişen börekler fırından çıkartılarak ılımaya bırakılır. Gördüğünüz gibi üzerleri nar gibi, görüntüsü muhteşem böreklerimiz hazır. Evet, servis tabaklarına alınır börekler. Kol böreği de dilimlenerek servis yapılır. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.